thom gebra isi karbila meda mai ningka ne sega mai pi ke pa do ponji phan tiri ke mai ke seng kowe kar thanga truck ke patong ajok inura bang phadi malong amat apran ke dam Church of God along Karbi Anglong district amai pi ni thoma baha ke bi mesen pen ke pachun A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardom bini Adap Abirta long pen ilisang pi marvelous rom harpi nonar ju ikha Abirta angton pen ingdeng thom ke braisi karbila meda mai ke padu ponji aphan pura dogmuka long kamtiron auditorium long kedam tang thire poni phai phorni tirkam mai seng ponsi ingdeng thom ke braisi karbila meda mai ningkane sega mai pi dongmuka grasinja klam long si ki bi ponji aphan adim ke pathik pon Bangso tirika mamai ke sing pon long mai chari pon mai phu karbila meda mai phu barim ingti kachari pon mai long kongchun bang joy sing tok be hin pensi aluhi pachini pon Bangso mai long chedon sar pen tirika mamai phu arpu Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso dun mai phu Samuel Ronghang kongchun bang arpu em lun sing teron rapchun bang Executive Engineer Badan Singh Tiso atuma phan pen danglok Finance Subcommittee arpu EM Ritesh Hilapen MLA Dorsing Ronghang atuma phan pekponsi Preexam Subcommittee along anta pekpon tanglo Bangso tirika mamai ke seng pon along man pengalohi Karbiang Autonomous Council EM Surjarang phar abarem EM mate KCS tiripia mai kongchun bang Vidya Singh Rongpi pen chenglok Karbila meda mai aro tin pen kewang abang pubang phila pen lamed lamchong ga chin honatum chetong dunsi ingdeng thomke braisi Karbila meda mai mesen pen ke pachun pamit hekjia phan chingwai chingsai pon Jinghon aphan sila bangso amai pigi padu rasi lamet lamchong anu tin stame dak kitok ke lang hirbang pi pen chenglok tadu kita wang pen igam karbia lamet lamchong mang lan susi pangchu ji phan lan susi pangdang ji phan lan susi son ho lamet amaru to bangso girin mon thegi phasi tadu phanta me chuni ri palo na pen bangso deng thomke rai si bangso Angka sekamai pilong katu kami arutin pen dame Karbiang long peran part dame Karbiang long tan namang taru hawara me kiseng tang dulu lang ta wangji la pen wang pet nang pupu sedirihin la Raju Tiso pansi anong paniglo la pen ako ladak kongchun bang mangke lunsing terong pansi hop paniglo nasi atung kata ko bila chini je lamet hello Karbi harji lapen jutang hello kaya saki nasi Karbi lamet lapen jutang song aciram lokosong nasi ladak atema isi kaya saki pulotang kay Karbi lamet amchong duwe nangi rengwek nangi atema school college alom da nono lom ke itang alam ben si ke than pon son da taksi Karbi lamet amai tumta Karbi alam pen ke than pon di pan bori pon bolo da Karbi medium school da dakla Karbi long 26 2020 long ta Karbi medium school ke ponet lo apen ladak non class 12 MIL la subject an ke la Karbi alam ke than pon di pan Assam government ka deng pon lo Dokmoka pen Samsung ingti Karbiang long live West Karbiang long ke parlo hamren rong supi Karbiang Autonomous Council Branch Secretariat asa hematheng nolong kedam tang thereponi phai phorni silchar pen kewang kowekar thanga truck inuda bang phophan ke patonga jok adima lomat apran kedam
Birta kilong duna tengki ki damtang theripo ni phai phor ni anar lopor phai hini apor malom silchar pen kiwang ihum kowekar thanga truck registration number AS11DC2319 kiwe kapachat pikpen kiwang boma porhut hamren Karbengong Autonomous Council Branch Secretariat asahema thengnolong nangkilia porhut inut bisodas po bang po phan gari pasangsi towar chwar julo lasopi bisodas abang tame methang ke dam atwara nat ke dam boma porhut labang so truck tho towar ke pakke ka porhut labang so bang phumate bisodas aphan patong bob lugusi ke thek bunlong atun pen pachini Birta kilong po natin ke bisodas laki hamrena habar santipotia sorbusi bang thekwa Bangsolam kia puthak tong sekot pen hamren rai kom sai khiat to ma phasitame Birta policy ki thitang bangar pum la pen ki patong pe ka trak aphantame chipari deng pon Hamren ben Daniel hi Parbiang long life Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi Birta kemi Bangso dawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapen an parta nanglina hok damde hem tot lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Amar Jivan adawai ki chupensi nomili phugar tin duni ni da kimilu la so adawai chu che ko ge ni chuklen thi chu dam thi pen ke nona so adawai ki chupen ki command the du pensi nili chi theklo nili chi klo jam ni jom thom la somta nili long lo same Amar Jivan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso avedder lo Clardak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini trok pho 5 Troxy nerke palong humri ignon Birta keme Hirjir ke tokla pen ki hiraning ki hanga toma phan isi Birta keme EPLM pacha nang puma thapen Karbiang Tourism Department pen patir piponsi kibangji there cheklo ni phaikri ECR ni ke chengsi aphong hirjir ki hir kache pate jai mek padoponpo Bangso kache pate long ke haya bang phu bang phi atum kilong ponji anong elake ke chengsi bangke suri thong kep lapen first runner sab bangke suring koi second runner sab bangke suri kep Nalito may hirjir ke deng ponjiar ni lake theri ni phai isi pen ni phai Troxy an lapen ke tok nang je hirjira thepi lake botor kikor Tangte nalito may hirjir ki hira video che record ra Karbiang Tourism Department official WhatsApp number 938758101 along lo ignon ang ton pen kachini ji aphan 936549245 lapen 936551891 along homrignon Ingdeng Free Church of God Karbiang District amai pi hamrena hawa rong thang along kibi pon amai misen pen ke pachun bangso mai pi along Bible along athe pi ki humpon Matthew angdeng pi Gracie angdei sopho Birta keme athe pi humpon si ni thoma baha arna malam chithan chimum misen pen ke pachun Church of God mate arnama monduli Karbiang District amai pi ki bialong tapat circle hamren circle pen daldali circle ar lokido kado kawe monduli krep thipen monduli ke ja tumpen ke chenglok sarphi sarphu risoijang aklimang phardwan chetong ponsi therepo chiklo niphai ke thompen chengponsi niphai pho an mesen pen ke pachun kangdu kardom kiro kar cholong music team pen japonsi arnama phan kiro kar chopen kachetong ara do anaphan aning pirung Mai ke doi sek Birta keme Matthew angdeng pi Gracie angdeng so pho Bible long pen lang ponsi ame kawe pen kate ko atuma phan a okiso jur pen no kang thonga tuma phan kiduke laga tuma phan Jisu Kristo Birta keme kapeleji phan alam chithan chemom Birta keme ke than pon Reverend Tilson Rongpi Reverend R Inyong Reverend B Kharsati Reverend S Dhar lapen Mr. P. Maria Tumpensi Bible langdeng isi pen isi langponsi kecheng pen kijut an Birta keme than mumpon Laso hud monduli animarli riso ejang evangelist atumpenta jumesen luncheto parjudo
lang cha lang si ing jin so gang hon pe ni ji roi no em ji su Kadukavia ka mesen pen ke pachunjia phan Church of God District Karbiang long along dun mai phu hemari timung kong chun bang long ki kro pen chenglong rong thiang tiri kamatum pen chapaduksi mesen pen mai pijut Hamren ben Daniel Inghi Karbiang long live Pirthe adang pen swarlo lawn tennis double along Anong ka chithang klong la pen India deadlong ke pathu thegnai la pen India long women singles number 1 ke doajer ke dingnai bang phi Sania Mirza la bang so lawn tennis ke pathu pen arta ningkan thomke brat throga hutsi che opon lo Sania Mirza pulutang te kadu kawisita me kachini ne bangabe India pen lawn tennis ke pathu long pirthe dang nong nam ka chithang dun klong ke Sania Mirza henlo Kapathu thek pega jok women doubles along stame world number 1 ang hoi chapalong dun la pen India delong suri hinira ke thompen non kacheo an women singles along ke athak siang hoi si dolo pirthe angkang ka chapate long ke thedung anong is tame ka dokawe pangrum pet pen trok an chapahai dun women doubles along ke thom la pen mixed doubles along ke thom Sania Mirza amahang ke thek lake Mumbai tu arong sukia long khai kunia chikloni khai crepe horni si amahang thek pon apo men lake Imran Mirza lapen apaya men Nasima Mirza hando lapen achora men lake Soeb Malik hando Sania Mirza ke pathu ke thek pen pirthe adang pen India phan nongme ke ban pia jok ke thedung anong istame manpeng pen kipi pajir pondolo la songbong ningkan suri hinira phia ningkan hut Arjuna Award for lawn tennis Ningan Suri Hinira Trokahut Padmashri, Ningan Suri Hinira Crepe Hoahut, Major Dhyan Chand Khel Ratna Award, Ningan Suri Hinira Crepe Trokahut Padma Bhushan Lapen, Ningan Suri Hinira Crepe Trokahut, CNN IBN Indian Sports of the Year Award Henlo. Sania Mirza labang so lawn tennis aphan kachipadi arni phirangkia mai long kachithan pon ke lapu henlo. Alangli Olympic along isita medal mate nong e chepalong dun thek hide da jok ningduk piglo lapen bihegang po hut komatne abang phubang pia tum lawn tennis aputhak ke than pachni abang do lapen mu ke bang jilangar ni world number 1 stame nangman ji puani ke pathe duna bang do po sonte piniar ni lapu an su se tang tu yang deng ledun thulang non ke ame thang pe namasi tobar ka chisalam ponang National Desk Report, Karbiang Long Live. Tandi pinya Abirta bangke lapon si kang todik lo dumi thak me kardong.